Республикон лицейы бацайдагъ сты цымыдисаг ахуыртӕ. Авд боны дзы аразынц дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ хореографи ӕмӕ ныв кӕнынӕй. Архайынц дзы сывӕллӕттӕ республикӕйы районтӕй дӕр. Равзӕрстой сӕ Одаренные дети проекты фӕлгӕты. Курдиатджын сывӕллӕттӕн ӕххуыс кӕнын, ӕппӕт хъӕугӕ уавӕртӕ сын аразын сӕ рӕзтӕн, культурон куыстмӕ сӕ ӕмхиц кӕнын, бабар кодта нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Курдиатджын сывӕллӕттӕн ӕрцӕттӕ кодтой хъӕздыг программӕ дӕр. Бӕлвырддӕр уын уый тыххӕй нӕ уацхӕсджыты ӕрмӕджы. Айларты Евӕйыл цӕуы авд азы. Дыууӕ азы йӕхи фӕлвары кафджыты къорды. Йӕ сӕйрагдӕр бӕллиц у балеринӕ суӕвын. Чызг йӕ хъуыды сӕххӕст кӕнынмӕ ныридӕгӕн фыццаг къахдзӕф скодта. Архайы дӕсныйадӕвдисӕг ахуырты. Аразы сӕ Уырыссаг балеты академийы педагог Татьяна Черкашина. Спину прямо вот расправь, как будто у тебя здесь стеночка, и ты ее должна вот так лопаточками удержать. Изучаем каждый день. Алы бон дӕр ахуыр кӕнӕм ног кӕфтытӕ, фӕлӕ балет уарзын ӕппӕты фылдӕр. Арӕх ӕм фӕкӕсын телевизорӕй. Чызджытӕ куыд фӕкафынц, уымӕ уӕлдай цымыдисӕй. Саулохты сӕрмӕ та ӕрбацыд Алагирӕй. Ӕрыгон нывгӕнӕг уарзы Леонардо да Винчийы сфӕлдыстад. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй зындгонд дӕсныйы нӕ фӕзмындзӕн, фӕлӕ ӕнӕмӕнг йӕхи стиль сырӕзын кӕныныл бакусдзӕн. Йӕ хъуыдытӕ та фӕнд кӕны архитектурӕйы къабазы спайда кӕнын. Я сейчас рисую себя, как я. Ныртӕккӕ ныв кӕнын мӕхи живописыл куыд фӕкусын, уый. Фӕнды мӕ хуыздӕр ныв кӕнын сахуыр кӕнын. Ӕппӕты тынгдӕр мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы графикӕ ныв кӕнын. Авд боны сывӕллӕттӕ архайдзысты нывкӕныны ӕмӕ хореографийы цымыдисаг ахуыргӕнӕн курсы. Уымӕй уӕлдай ма цӕудзысты равдыстытӕм, музейтӕм, Мариинаг театры филиалы балеты артистты концерттӕм. Дӕсныйад ӕвдисӕг ахуыртӕм ӕрбацыдысты сывӕллӕттӕ суанг республикӕйы ӕппӕты дӕрддзӕф хъӕутӕй дӕр. У нас созданы все условия для обучения. Ӕппӕт гӕнӕнтӕ дӕр нӕм ис сывӕллӕтты ахуыр кӕнынмӕ. Зӕгъӕм, районтӕй цы сывӕллӕттӕ сты, уыдон цӕрынц интернаты. Бон сын цыппар хатты хӕрын кӕнӕм. Ис сын фадат профессионалон ахуыргӕнджытӕм сахуыр кӕнынӕн. Уыцы ахуыргӕнджытӕ ӕрмӕст сӕ фӕлтӕрддзинадӕй зынгонд не сты, фӕлӕ ма стыр ӕнтыстдзинӕдтӕй дӕр. Ахӕм сфӕлдыстадон фембӕлдтытӕ систы традицион, дӕсныйад равдисын, ахуыргӕнӕджы фӕлтӕрддзинады ӕмӕ арӕхстдзинады сусӕгдзинӕдтӕ базонын, стӕй аивады ӕцӕг дуне хиуыл банкъарыны фадат ис ӕгас республикӕйы сывӕллӕттӕн дӕр. Зымӕджы каникулты та дӕсныйад ӕвдисӕг ахуыртӕ сараздзысты музыканттӕ ӕмӕ хорты зарӕггӕнджытӕн, уалдзӕджы та ӕрӕмбырд уыдзысты адӕмон инструменттыл чи цӕгъды, уыдон. Биджелты Бертӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Цорӕты Чермен, Ирыстоны хабӕрттӕ.